Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен 5-мӗш спорт шкулӗн керменӗнче ирӗклӗ мелпе кӗрешекен арҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак кунсенче Раҫҫей паттӑрӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗнче ӑмӑртрӗҫ вӗсем. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Николай Гаврилов пирки вӑл пирӗн герой тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Шӑпах вӑл тӗнчере пуринчен малтан Ми-8 вертолетпа 2 полюса Антарктидӑна тата Арктикӑна парӑнтарнӑ. Пурӗ вӑл 3000 хут ытла тӳпене ҫӗкленнӗ. Хӑй ырӑ тӗслӗхӗпе, сӑмахпа мар, шӑпах ӗҫпе ҫитӗнекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва тата Чӑваш Ене юратма вӗрентет. Николай Гаврилов паян та сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнаканскер ыттисене те, уйрӑмах ҫамрӑксене, спортпа туслашма пулӑшать. Ахальтен мар 2005 ҫултанпа пирӗн республикӑра ирӗклӗ мелпе кӗрешекенсен Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗ иртет. Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн хальхинче ҫӗршывӑн 16 регионӗнчен чи вӑйлӑ та пултаруллӑ спортсменсем Чӑваш Ене килсе ҫитрӗҫ. Паянхи куна республика ҫӗрӗ ҫинче Шупашкарта спорт уявӗ тесе каласшӑн, кӗрешӳ уявӗ. Вот эпӗ те килтӗм Олимпиада чемпионӗсемпе, Раҫҫей Федераци геройӗсемпе пӗрле пӑхмашкӑн, ҫак ӑмӑртӑва уҫмашкӑн килнӗ тӗрлӗ тӗслӗ регионсенчен килнӗ питӗ вӑйлӑ спортсменсем, 130 спортсмен хутшӑнать. Эпир ҫак спорта, ҫак кӗрешӳ вӑййине яланах хамӑр енчен пулӑшса пынӑ. Малашне тата ытларах пулӑшса чемпионсене пирӗн ҫитӗнтермелле. Ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӗрлӗ хулапа районти спорт шкулӗсенче вӗренекенсем хӑпарчӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗн парнисене тивӗҫнисен йышӗнче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Албутов та пулчӗ. Хальхинче ун кавир ҫинче юлташӗпе кӗрешмелле пулса тухрӗ. Ку схватка иртрӗ. Это 14-11. Ку ман юлташпа кӗрешрӗм Татарстанран, ну, Тутартан ӗнтӗ. Питӗ лайӑх ача, питӗ лайӑх ну, кӗрешет. Унпа эпир кӗрешнӗ иккӗмӗш раз, пӗрремӗш раз тоже ҫӗнтертӗм. Блин, это ковер ҫинче эпир только соперниксем кӑна ӗнтӗ. А вот ковертан тухсан эпир каллех юлташсем, ҫавӑн пекех питӗ лайӑх калаҫатпӑр пӗр-пӗрне. Пӗтӗмпе вара 17 ҫултан аслӑрах арҫынсен ӑмӑртӑвӗнче медальсен 8 пухмачне салатрӗҫ. Паллах, Олимп чемпионӗ кашниех пулаймасть. Апла пулин те ҫакнашкал ӑмӑртусенче пулас тӗнче тата Европа шайӗнче иртекен ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем туптанаҫҫӗ. Ку турнирта ҫӗнтерекенсем вара спорт мастерӗ ята илме тивӗҫ пулаҫҫӗ.